Oke geng, welcome back to my channel, Kian Pang. Nanti skarang beta akan mau buat prank ya. Beta pung prank kali ini tuh tentang goyang lampu merah. Tapi beta seng sendiri, karena beta ditemani oleh beta teman-teman. Boom. Oke. Beta, sabar, sabar, mari, sabar, belum, belum, mari, mari. Oke, jadi itu katong teman-teman ya. Nanti katong buat video prank goyang lampu merah. Jangan skip video ini. Tanpa basa-basi, langsung katong masuk ke tempat eksekusi. Gas! 何？お前はもう死んでいる。Saudara semua, mari kita sukseskan pelaksanaan PSBB di Kota Ambon melalui perwujudan 3T. Mata rantai penyebaran COVID-19 di Kota Ambon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Oke, guys, jadi mungkin itu saja video dari katong samua. Beta Kian Pang, sapa? Chris. Chris, e? Ada pake Instagram ka seng? Seng. Oh, seng. Oke. Jadi Chris, terus? Aldi. Oke, Instagram? Dirgantara IAI, nanti kita taruh di depan. Oke, mantap sini. Oke. Kaka laki-laki? Aleka. Aleka, mantap, kaka Aleka. Jadi, teman-teman, beta bilang skali to. Oh, IG, IG, mantap, IG. Aleka Art, sambung sa. Aleka Art, oke, nanti beta taruh bawah nih. Oke, guys. Kaka, kaka. Kaka. Ya. Dadah. Oke, guys. Jadi bagitu to, katong bagitu sudah to. Katong bagitu. Jadi bagitu, bagitu sudah bagitu. Pulang jang senyum dan sandiri, e. Yo, jang. Jang. Oke, guys, jadi bagitu, e. Oke, guys. Jadi, oke, oke, guys, ayo, oke, oke. Jadi, semoga video ini dapat menghibur katong semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, oke? Oke, stop beta salam tu kaka to? Tau to? Tau, tau. Oke, mantap. Oke, mungkin saja dari beta. Salam dari beta, Putra Maluku. Putra Maluku. Ulang, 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 ulang. Au, sama-sama, ulang. Salam dari beta. Salam dari beta. Putra Maluku. Mantap. Mantap. Kaka, kaka. Mantap, teman.